Entre abril y mayo de 2026 iniciará la construcción del tren ligero La Paz-Texcoco. El día de ayer el secretario de Movilidad del Estado de México, Juan Hugo de la Rosa, informó que el proyecto de tren ligero que unirá el Metro La Paz con el centro de Texcoco publicará su licitación a finales de marzo para seleccionar a la empresa constructora, por lo que si todo marcha bien la construcción formal iniciaría entre mediados de abril y principios de mayo, una vez también que se termine de acondicionar el derecho de vía V donde correrá el servicio. Se estiman cerca de 20.85 kilómetros en total, 2 estaciones, 10 intermedias y 2 terminales, 126,000 pasajeros por día y tendrá conexiones con la línea A del metro y la línea 3A del Mexibus. Pero ustedes, ¿qué opinan de este proyecto? Los leo.